Assalamu alaikum. E manúic ibá ede asé Abu Ammar Jununiré foijjonto modot goríbou hoiyé. Zibá ehónor zobanat mazé, zoledde thaimot mazé zibáre híro hoiyére zana za. Onorá toó Afrika hoóde dec yían sinó. Afrikat mazé ekkán dec asé, ziyánor nam niki Burkina Faso. E manúic ibá, zibár nam niki Ibrahim Traore. E manúic ibá cúdu íin no, Afrikat mazé ziyán Burkina Faso hoiyére dec asé, yíanor foijjonto lidar. Zibár boyos niki 34, yáni 34 bosór. Yáni e manúic ibáre, Ibrahim Traore ibáre de asé fura duniyair hom umor wala president bana za, yáni lidar bana za. Kintu báiyain ókkol, e manúic ibáttu, Ibrahim Traore uggúattu de asé hom umor loiyére president ówa arzu tamanna nuwá. Bolke Afrikar midiya yó dua e manúic ibáre neta buliyére buzé, because e manúic ibár ettefak ar hamor zoriya. Cúdu íin no, sámmottú endilla dóit fare. Duniyair zedún muslim dec asé, edún beggúnor president uddúa e Ibrahim Traore uggúa óit fare. Toi ebar añára beggúnottú sual óilde, Ibrahim Traore uggúattu engori ki asé de e manúic ibáre Burkina Fasot mazé 34 bosór loiyére, hom umor loiyére president bana giyé de, ar manúic ibár biography íin toó añára nozaní. Tóile añára cúndor gorí fottí ekkán e manúic ibár babute aijjar bidiyót mazé zaniyum, bidiyó furustat sai diba meherbani. Tóile añára deri nogorí zani aiyí Ibrahim Traorer babute. To choliye dosto, cúru korte. Afrika ziyán dec asé, yían de asé, ziyán Frans hoiyére asé, yíanor kontrolot mazé accíl, yáni kobzat mazé accíl, ziyán Afrika dec asé, ei ar fúañti fúañti Afrika dec ziyán asé, yíanor de asé fura duniyair gul asé de éilla zaga hísabe mana za. Yáni e Afrikat mazé Burkina Faso e dec inot mazé beca beci cúna ókkol fa za. Kintu afsusor hotá óilde yían, zedún gulor zaga accíl, gul accíl, ín beggún de asé Afrikar maincé lot nofaitó. Because ziyán Frans asé, Fransor maincé de asé ei Afrika dec yíanore kobza gorí raikkíl, kontrolot mazé raikkíl. Ar zedún gul asé, beggún de asé Franse nelai nelaire estemal gorí de Afrikare ek fúça hossú goittó. Kintu sinta gorá noforibó, ehón endilla uggúa manúic aiccé, zibáye niki Fransor gúm foijjonto haram gorí dibó, ar íbar nam óilde Ibrahim Traore, President of Burkina Faso. 1988, 1988 mazé zibá Ibrahim Traore asé, yó uggúar de asé zormo óiye Bondoki hoóde cóñço town yíanot mazé, ziyán niki Burkina Faso hoóde dec yíanor fossím kúltu accíl. Ar Ibrahim Traore zibá asé, íba uggúa modest family mazé zormo óiye de endilla uggúa fua. E fua ibá de asé Ibrahim Traore uggúa cóñço táite lotiyére uggúa discipline, kaida kanun asé de éilla uggúa student accíl. Ar cóñço class basic school céc goríyére yó uggúa de asé university foijjonto foóñiccé. Ar university mazé zibá geology subject asé íbare study goijjé. Kintu hoyek din fore Ibrahim Traorer mood bodoli giyói. Tarfor 2010, 2010ot mazé de asé, e Ibrahim Traore uggúa Burkina Fasor uggúa army militaryr gurufot mazé join óiye. Toi tar respect ar kucícor zoriya Ibrahim Traorer tokfa barat accíl. 2018, 2018t mazé Ibrahim Traore de asé United Nationor e cántire rakíbolla Malir uzu moksud raikké. Tarfor zoldittú zoldi 2022, 2022ot mazé Ibrahim Traore Afrika ar Burkina Faso e dec duniyanor mazé ocánti accíl de yíanolla, e ferecan accíl de yíanolla, tarár kúcire firai aníbolla, cántire firai aníbolla ham gorát accíl. Tarfor 2022or September macor mazé zibá Ibrahim Traore asé, yó uggúar kucícor zoriya uggúa dhoóñr militaryr officer boni aiccé. Paul Henri Damiba hoóde manúic íbar zagat mazé. Zetúnor mazé yó uggúa military group-or officer boni faijjé, túnor mazé yó uggúa maincóre speech diyé de, aññí de asé Afrika ar Burkina Faso e dec duniyanor cántire hámaká firai aníyum, en hoiyére uggúa speech diyé. Ar cécot mazé 2022, 2022ot mazé Ibrahim Traore zaiyére de asé, ziyán Afrikar dec Burkina Faso hoiyére asé, yíanor uggúa dhoóñr president boni aiccé. Ar yó uggúar boyos sirif 34 bosór. Ar yó uggúare ehónor thaimot mazé fura duniyair hom umor wala president mana za, yáni lidar hísabe zana za. Kúcir hotá, kintu maincé fúañti fúañti de asé Ibrahim Traorere bála nozore saá cúru goijjé. Ar e thaimot mazé Ibrahim Traore tar maincór loiyére wada goijjé de, aññí de asé ziyán Afrika Burkina Faso asé, e dec iínor cántire hámaká firai ainnúm en hoiyére wada goijjé. Especially Fransor kontrolot mazé asé de Afrikare hámaká uddár goríbou hoiyére wada goijjé. Ar kúcir hotá óilde uánuwa, zibá Ibrahim Traore asé, yó uggúa de asé uggúa Hindu yó no, Buddhist yó no, kessú no. Hás gorí íba uggúa Islam dórmot mazé, yáni Muslim dórmot mazé zormo óiye de éilla uggúa fua, zibár nam niki Ibrahim Traore. Ar onorá yó fottí ekzone dua goríba, Ibrahim Traorélla zeén niki uggúa sámmottú aró uoror tokkat mazé foóñsi fare. Acá gorí onottú Ibrahim Traorér bayogarafir babote zaniyóre beca beci gom laiggé. Ar Ibrahimoré tuñí fosón goró no goró, añáre komen goríyore hámaká zanai aiccó. Bidiyó bála laiggé dé óile bidiyó mazé uggúa laik do, ar bec maincóre bidiyó céar gorí do, bikos bidiyó beca beci impotent ar intarestin uggúa bidiyó. Ar cenelor mazé noya óiye dé óile ceneloré sabskraib gorí félo. Tóile abar dóilla aiyó onorá ar uggúa notun bidiyó loi, intarestin bidiyó loire. Acá gorí onottú bidiyó beci bála laiggé. Toi bála tákiyo, cústo tákiyo. Allah hafez. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Thanks for watching this video.